Duaning mangkin wénten luputane tiga bulanan. Taler astungkara dumadak dumugi sang sané ngwangun jati punika ngemanggihin pabragari sasidaning don. Taler dagingin pinunas sang yati mati. Minakadi nunas sesolahan sané jejeh. Mimih banget. Pamarengan nyamat pagénjékan, pengaseng-aseng ngelibet, mana ngalakar ngibit. Mana persiapan gini? Dari dua nih, selupa di belakang. Dalam persiapan pernah apa syarat apa? Oh, jalan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tah, gedé suba malu patutné ditu nabdabang, nyén tukang kelempung, pangesak, nah gedé malu ditu nabdabang. Ayo. Nawegang ring para penonton sareng sinamian. Sané mangkin jagi pacang kawéntenan sesolahan seni génjék, sané kawastanin Gambuhan Génjék, Nali Naurungé. Titiang puniki masih pepineh tanya sios wantah rama titiang puniki I Nengah Kaudan. Indik lempung payatios prayan titiang puniki saking Jangin Jurang wantah Nyoman Kenyot. Pangesak puniki gotong royong. Paling juga sané keni jawatan ring swimming, gawat titiang surang satu, dua, tiga, lé. Nah, nah, lempung, lempung, teh malu lempung. Oh. Gabungan madu pemalu. Bawang sing Wantah Bapak Putu Suar. Nunas ampura.